Ntxim kiag los txog tid. Tshuaj tshuaj mas, txhob xis. Tshuaj tshuaj koj rau mas plais mas. Tag tus koj tsis nto tsuas muv na. Txawm suav sab peg no. Nqeeb tag, peb mam li muab khob hlab xwb. Tso koj muab ib teg tawm koj tag xwb xis. Tau kuj nyiaj sab no. Kuv tau tau txhob tswj. Los tau os, txhob li cov nav kub nciab tas muab nav tso. Muab nav tso li mam fav. Khaib kawg tim koj tso na. Muab tau tag, tau yog. Muab tes nqeeb ntev foom mas. Cov ko ntau ntau na. Koj khawb ntsis los, koj lwj taub tawm taub lwj tag. Tus mas mas muab tau mas. Hmo no peb tuaj muab nkawj. Tab tom hlawv, tab tom hlawv, muab tau los ka. Nyom kawg thiab. Npuab koj. Qhov tshuav ne. Qhov tshuav los. Qhov tshuav li, qhov tshuav mas daim ib lub qhov tshuav. Suab tus nkag nkag tid suab. Saib na, mej saib no mas peb mus hlawv nkawj los li los xwb. Ua nyuam poob tas cog tus no. Los thiab. Los kawg li. Saib na, muaj nyuam kawg li thiab. Tab sis peb hlawv tau kub me ntsis. Khaws tseg saib tshuav tus twg. Nkauj huv rau ne. Tau txwj nkawm thiam nag tuaj kwv. Kua nkawm thiam nag tuaj rau daj kiv hau na xwb. Ub, tseem ya ya, ya xwb na, xwb na, xwb lub, Tau tuaj mas. Cov tim koj tseem nkag nkag xwb. Koj hlawv kuv cov kws mov mov ntawd kub hlo mus mas. Kub hlo tso. Cov mam los tag hauv. Peb xyoob fom fom av hov. Xyoob los kawg li. Los muaj nyuam los tag npaj yuav tus, peb yuav tus. Peb nam. Txawj ua, tab muaj nyuam them. Tsis los tau tus ciaj tes ntau tus hov xwb. Ho koj tshuav ntau na. Tshuav ntau tim koj tshuav ntau. Tid mas tsi pum cuag tshau no na. Lub qhov tshuam ne, mej tsi paub na. Muaj ib tug nqeeb ntxawm ib lub tab ntxawm lub qhov tub mas. Qhov tshuam. Tom tej no lauj, xyuas lauj. Txawm lub ko sau ko tso es. Nyiam hlo tso, koj nyiam tso mas koj muab lub pob zeb ne tso na. Ntev kiag koj tshuab tib tuag. Tau tau qhov pob tswv. Ib tug nti ko. Tis tuaj na, tis tuaj kiag. Cov ko cov leb toj yog nws txwv tau dhau mus sab nrau cov qhov ko mas nws tseem nws tuaj tau. Ces cov qab nkag los nws cov nyaum nyaum nws tawm. Ib tug nyuag ko na, khaws tus ko na. Nyob tau mam los ntau thiab. Ib tug, tus ko na. Tab sis koj mus kuai xub peg, koj mus kuai tsis thiab lub nav li lub tauj li hlawv ho tsav ho. Ib tug koj twb muab xauv li. Koj xub peg pub pam pem. Ces koj kuai mas kuv kab kuai ze. Tus ne, tus xub ne. Tshuav cov qhov tshuav na. Nkag qhov tshuav xwb. Muaj faj tau npawg tau faj tau tsis tiaj no. Kuv kuai kuv dag los xaus YouTube li hos. Tus mas kuv faj tsis tiaj hab. Kuv lub faj tsis tau. Tab yuav puas tab khawb khawb ho tub khawb tas. Ib pliag mus tso peb. Kuai los thaum lub taub tim zoo nkauj es qhov ho thaum tsis ho. Kuv cov no kuv faj tsis tiaj. Tsis pes xuam xwb. Tsis pes xuam xwb. Tshuav peb lam ib kuv dag faj mus faj hais. Do bị nhiễu bởi một chiếc flycam khác nên mới như vậy. Trên đường về nhà, flycam trực tiếp khống chế ô tô. Bất luận anh ấy có đạp phanh mạnh cỡ nào cũng để. Cov no muaj lub qhov tuaj theem tom hauv lawm. No koj tua kuv lub maiv, kuv lub maiv tas mas es kuai mas. Qhov lub qhov loj thiab hos. Tsis ciaj ciaj nti nti na. Yuav ya tuaj. Tis kiag tso txwv xij, tis kiag tso. Koj na. Tis kiag tso tes. Tis kiag tso tes tas no. Tshuav ntau mas, nyiaj dlis lawm ne. Nws cov mam los ntau thiab. Cov no txaus ho hab li tsis nti nti xwb. Nti kuv tau li lub. Tshuav lub nav no. Công việc của dân là thế này thôi. Xem nhé. Công việc đi ăn đêm của dân đây. Faj xov faj npub ne. Faj npub ne faj tau tsis tiaj hos. Cov mam los ne twb muaj ib nas, twb muaj ib thaj. Nua tsav peev ib hlawv, ntshav hav nyab ib hlawv ib xub, nam txhua luaj ko tag, cov mam laug tuaj ntau rau no los. Ntau rau no ib yam, ib, qhov xwb los ib, ib. Muab. Kuv tawm koj xwb lawm. Peb coob es peb noj koj ho muab xub npe ko rau phom tswv tuaj. Li xwb mas. Los yog tau ib nam loj ko, tau ib nam loj ko peb noj xub npe tswv hos. Muab. Tau ib nam loj peb noj xub npe. Tsoo taub hau tsis hos. Mam los tshuav ntau tag tias. Ntau tag. Ntau. Kuv tas khawm xwb mas twb tuag tag ne. Nplej hab no koj puas yog? Tus vwj vwj, tus vwj vwj no, tus vwj vwj no na. Mus khawm lub tod hab tas. Kab thiam rau kuv. Kab thiam rau kuv. Tau tag na. Tub dag. No. Tus tom huv. Koj kiag no không vwj vwj no. Cov vwj vwj mas cov muaj tes tshuab tis mas nws li vwj tau ne. Tus no tes ti dab ib plees kag ne. Ti ti, cov qau lawm mas meb tiv saib xwb. Txiv tswv hauv. Meb mas xyuas meb xwb. Nkag tiag lawm. Tus tom no txawm yuav nkag yuav nkag lauj. Nkag pab, coob no nkag thaum mas. Ub, tshuav peb tug plaub tug nyob tom hauv txiaj. Yuav kab los yuav. Yuav ne, yuav dhau tod nws tus vaj tag peb hau. Yuav cov mom hlo tag. Lub qhov tsuav. Lub mam hab mas tsis tau, kuv lub tseem pab tsis tau tsis tiab. Txhua cov tim koj ne. Nyob nyob txhais li tab moog tau ib kaum tus rau lub qhov tod lawm, qhov npe. Ub, tej nws no. Nws twb yuav yam dab. Twb yuav yam ne. Npuaj tuag mas. Meb thab pob tso tom qab meb npuaj meb. Tus no tsis ne, cov li ib tug khawb tau tim no. Nplooj nyem. Ntsuag kom muaj lwj tas, ne xwb. Ub, tsis zoo yuav kag. Tas los liam. Koj tsuav ntsuam zeb. Yuav tsis tas los. Tus no ne, tus tseem xoom xoom no. Tau, tau. Tus lawm, tus xoom xoom ne. Tus twg xoom ces mas muab tus xoom xoom tsuj kiag. Tus xoom xoom no, tus no. Lawv kiag koj tsuj. Ib plaws tso tsev rau mas ho. Cov xoom xoom koj muab nyiam qhov dab ntub xwb. Qhov dab ntub xwb plaws yam lauj, koj tsuj xwb txhob muab. Peb tug los plaub tug. Lub qhov tawm ib tug tuaj no tswv. Plaub tug los tsib tug nyob sab tod. Khaj them. Cov khaj yog nkag mus tau tsis tsaug tub tais ne. Tau, lam lawm. Tau. Tsis tim kiag. Nyooj sab tod tuaj. Tag kag. Tau los hmoov cov ho ces nws nyob mus los. Nyaj tshuav tus vaj nws mam rov qab mus ua tau. Mus hlawv cov pem, ob xub pem hab. Mus, cov koj nws nyob nws. Ib pliag tso peb. Ces me ntsis. Vaj txhob kub hnyiab mas. Tau xwb mas. Tsis kub hnyiab no nws tseem khwv ua hab. Tab tuaj khawb qhov ne. Khawb ub tawv na tuaj tshwm diub. Khiav mus. Tsis tshua pa tuaj. Txawm nyob puag tom ua txoj khaws los. Kuv nqa taub nkawm nyob tau, xub tod. No nqa taub no mus hab kuv. Nyob tom lub pob zeb tod los. Kuv mus nqa los, tag kis lawv khaws. Hu, peb mus tsev lauj. Kuv mam thaij rau peb saib na. Nkawd hav pob kws li xwb. Pob kws loj li loj, pob kws los zoo kawg li thiab. Nqa tsiam yuav mus tsev lauj. Deb kawg li tsis tshua tau luag li. Meb tso ntau ntau tuaj cov no. Koj tus tso mab na. Tsev lauj. Lawv tas ces peb mus tsev lauj, mus tsev. Pliag txog tsev kuv mam li rov qab thaij dua peb ua noj rau nej saib na.